les paroles du vaincu. Tu rêvais paix universelle, tu disais qu'importe un ruisseau. Pourquoi le globe qu'on morcelle? La terre immense est mon berceau. À présent tu dis hors la gaine, le glaive à deux mains des aïeux, hors des cœurs le sang furieux. Et vous, autour de notre haine, rangez-vous, impassible Dieu. Ils tombèrent enfin, ces braves, par blocs massifs ou trop béants. Le soir vint grandir ces géants, ces vaincus effrayants et graves. L'un surtout, son buste d'acier, droit sur l'arçon, semblait attendre. La nuit, on peut croire, à l'entendre, que la mort n'a point osé prendre son âme à ce grand cuirassier. Ceux de l'Argonne et de Valmy sont vêtus de pourpre éclatante. Ils souriaient fiers dans la tente, nous criant « Si c'est l'ennemi !» Mais toujours passaient les barbares, et les vieux sonneurs de fanfares criaient en vain « Debout, les morts! Redonnez-nous, aux dieux avares, du sang qui coule dans des corps !» Dans les soleils couchants, je vois des ruines aux noms sonores, dont la gloire sur nous encore flambe et croule comme autrefois. Dans les soleils fondants, j'admire au Paris les reines d'orgueil. J'ouvre éperdu longtemps mon œil, et je vais criant l'âme en deuil. Ninive, Ecbatane, Palmyre. Plus d'une fois ta noble épée, ô patrie, a, de son revers, quelque part fait tomber leur fer. Par ton sang fraternel trempé, plus d'une plaine était en fleurs, où l'on riait de ton malheur. Ah, pour que rien ne te flétrisse, toi, l'unique libératrice, oublie aussi. Pardonnons-leur. Vous, enfants, conçus dans l'année, aux ciels éclaboussés de sang, fils des veuves au lait puissant,
Ou vous, dont l'âme est condamnée à rêver de meurtre en naissant, irritez nos soifs éphémères, répétez-nous les cris perdus que dans le ventre de vos mères vous jetez les mourants vaincus. Un long fantôme avec la nuit revient, angoisse inévitable. Un spectre illustre à chaque table s'assied muet, son sang reluit. Un grand linceul au coin des bornes barre la route aux citoyens. Dans chaque rue un être ancien, l'aïeul auguste aux grands yeux mornes, nous suit dans l'ombre et ne dit rien. Qu'ils sont gras, les corbeaux, mon frère, les corbeaux de notre pays. Ah, la chair des héros trahis alourdit leur vol funéraire. Quand ils regagnent vers le soir, les bois déserts, hantés des goules, frère, au clocher on peut les voir, claquant du bec par bancs de soule, flotter comme un lourd drapeau noir. Dévore la honte et l'outrage. Ne dis plus, toi, le fils des preux. Ces renards étaient trop nombreux. Tais-toi, couve en ton cœur ta rage. Attends, prépare un jour pour eux, sans répit, l'heure expiatoire. Laisse-les nous voler l'histoire, ces porteurs d'étendards affreux, déshonorés par la victoire. Sous la lune au sanglant brouillard, court la nature ensorcelée. Tu regardes dans la vallée, que vois-tu? Dis-le nous, vieillard. Le vétéran dit, je regarde ces peupliers rangés là-bas. Je crois revoir la vieille garde, haute et droite, avec la cocarde, courant au nord, pour les combats. Battez le fer aux forgerons pour percer un jour leurs entrailles. Fondez le plomb pour les mitrailles, quand, un jour, nous les chasserons. L'odeur des morts emplit la brume. Dans la plaine et sur le coteau, que l'espoir, feu sacré, s'allume.
Que la vengeance soit l'enclume, et la haine le dur marteau. Le vent qui passe nous apporte un bruit de fifre et de tambour. Il ne nous parle plus d'amour. Le vent qui souffle à notre porte. Le vent qui chante vient du Rhin, où mange et boit l'aigle la rapace. Il poursuit en mer le marin, sous le ciel marin ou sous le grain. Le rire affreux du vent qui passe. Car là-bas, en riant de nous, ils font sonner leurs lourdes crosses. Car là-bas, sous leurs mains atroces, ils ont mis nos sœurs à genoux. Ah, l'honneur est un mort rebelle qui dort trop mal pour rester quoi. Et il n'attend pas qu'un Dieu l'appelle. N'entends-tu rien, mon frère, en toi, qui hurle? Allons, réveille-moi. Dans les aurores, les vois-tu, montrant l'une sa noire flèche, l'autre ses murs toujours sans brèche, nos deux sœurs, ivres de vertu. Les vois-tu sortir dans l'aurore, des bras dénoués du germain, l'une allongeant sa maigre main, l'autre vierge farouche encore, nos sœurs après l'horrible hymen.